Happy birthday to you. Nanay, blow the candle. Happy birthday. Isa pa! Isa pa! Isa pa! Yay! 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 Ay, binidyo pala niya. Rose, mag-hi ka daw, mag-hi. Binidyo niya ako. Yay! Kulang isa. Birthday niya. Hawakan mo. Ayan po, my birthday ngayon. Feeling my birthday. Three sister. Palakihan ng bilbel. Sila po may birthday ngayon. Triplets po sila. Ay, teka, naka-red din ako ah. Kuya. Birthday sa aming apat. Okay. 1, 2, and 3. Okay. Video nga ito eh. Video eh. Okay. Hello. Happy birthday. Happy birthday to you all. There. Happy birthday. Okay, let's eat na. Let's eat na. Ayan, nun, sa